gāng lā jāgā nā kīyōng bē tēn zī shiwā rā kāmbalī kāmbalī yīngu rā shiwā tēn dō gu sā gāng lā gu zāng gu dō rā shiwā dō sā tā tē tē kī rī hō lā tō tōng wā kōng kū mā rī kō tōng wā kōng kū mā rā sāng sāng rī tā pī chā tīng yī mī kā zīwā nā tē tā kā rī jī mā tāng dō yī gā nā sāng yā lāng jī tēn zī tīng dō sā kōng bā mā tō kō tōng wā kōng kū mā rī yā Kashiya, Pepe Churang, DJJ, Ondi, Shul Tawa Lohore, Kongi Sam Tain, Tambesha Tube Uliya, Tama Jijabra, Ozi Tuzha, Shul Resen, Tende Yorita, Samba Nazo Yorita, Nge Ngareng Wene Tegi, Midi Elhamuji Mari, Wene Tane, Shibuji Yende Chambu. Tende Alak Nyongpa Chikre Zina Mandrik Chiyo Mare, Alam Tende Zina Chukwari, Wanchang Nyongpa Tela, ngatso poka tanga nyomba tela kwa nyi len chure ta ngatso jaga shashi di tanga te nyomba yagba chik tanga nyomba zoba chik tenra koram chure ta ngatso ga rangke nyomba sewa te ngatso nchowa ga nanga nyomba sewa te nyomba nyomba re ta te ko mapa topa chik maare mapa chik re te ngatso poche tsukla topa ga chana yang nyomba chik re te tso tsoma gare re zi tanga te tso tsoma kutso chile ka tanga nandun rikba ga tanga kutso tawan thombo la pasunga re Tā kōtso ngā tsō njikten bā gā tāwā tētā kō gā tāwā nīgā nrā gā mārī. Mānta nā tā ngā tsō gā tīnā kō hnyū dāwā nāndrā, kō tīnā ngā tsō hnyū dāwā nāndrā, tēnā chīgirilā. Tē ngā tsō kāpē chīgirilā mālā rībā sē chīgirilā. Tē mālā rībā gā tīnā mālī tīnā kōrvā hnyū zēn, kōrvā gā tīnā mālā hnyū zēn. Tē mālā rībā tē kō tā sā jindrā, sā māndrā tēnā yak tsukmē, tā kōn jindrā tēnā yon yak tsukmē, tā tā nā kō ngō tsā shīg mārī njikten gā tēnā. Tā kō sā māndrā tēnā yon tā nā kō kōn jī mā kō nā chūrā ngā sōng nī tēnā rā chīg shīg nī tēnā shīg kārī. Tā tē lā tsukwa ngā tsō njikten bā gā tēnā tē nyōmbā rī kō nī tētā tēnā chīg sē nā. Tē mālā rībā kō rāng lā nī lūk chīg wālā, kō rāng gā nī lūk tē kō ngā tsō chānyi rūpa kā kō rāng lā tāwā chī kōrī, jīk tēn tāwā chī kōrī kō tēnā kia tsō kā lī lūk chātāng tē tsō tsāma nyōmbā rī tā ngā rīn tēnā chī chīk shīnā tā kō nī lūk yā pōrī tēnā chīk sī kō tā tēnā kā tēnā ngā tsō jīk tēn kā nyōmbā zō tī kā kā nyōmbā tē ngā tsō mā pā kā chānyi nyōmbā mā rī ngā tsō tō pā kā chānyi nyōmbā